beside her, I am the better man. When I look to leave her, I always stagger back again. Once I built an ivory tower so I could worship from above. When I climbed down to be set free, she took me in again. Hey. There's a big hot sun beating on the big people. On n'est pas loin de Parent, Parent est juste là. Le train qui passe. When she comes to greet me, she is mercy at my feet. Yeah, when I see her pin her charm, she just throws it back at me. Once I dug an early grave to find a better land. She just smiled and laughed at me and took her blues back again. There's a big hot sun beating on the big people in the big hard world. Oh, there's a big hot sun beating on the big people in the big hard world. Across that river, she is comfort by my side. When I try to understand, she just opens up her hands. Expé et pas très menacé. Rivie, un terrain d'enterrement ancestral.
On est où là? On est au R4, rapide la Trinité, sur la rivière Gatineau. On est à 5 km de notre GA, puis on a hâte d'arriver. Il est 8h30. Grosse journée. Ah ouais, mais ça. Fait que ça, à ça, on dort au chute. Ça va être pas mal beau, pis ça, c'est le rapide, une des sections d'un rapide qu'on n'avait pas voulu faire. On aurait fait l'autre côté de l'île en fait, mais non, c'est trop risqué. Fait qu'à tantôt. Ah wow! Je crée quelque chose pour... hein? C'est beau, tu sais. Ah, et toi aussi. Il n'y a pas de même tantôt, là. Mais... Ah! Vu que t'as des verres de contact, là. Ah, la vie est plus belle. You think you have to want more than you need. Until you have it all, you won't be free. Society, you're a crazy breed. I hope you're not lonely without me. À chaque fois qu'on prend une coupe de vin le soir de même, ça rappelle les chins de fin de journée. Ah oui, attention, bon, je lâche Ouais. notre spaghetti magnifique qui est prêt en partant. En passant. Ouais. Alors voilà ta coupe. Le chin officiel de chaque jour. On a Chin. jour 7. Ouais, Reste cheers. Un jour malheureusement, mais Ouais, malheureusement. yeah. Ouais. Alors, vive la vie là. À la vida. C'était Philippe au chute du serpent. Dernier Hope souper. you're not On en lonely profite. without me. Society, crazy indeed. I hope you're not lonely without me. Voici le gros feu avec plein de roches pour les tourneurs. On va qu'ils sont Pura vida! Pura vida! Pura vida! Ça fait du bien. Ah ouais. Je te dérange pas là. Ah, ok. Ah, There's those thinking more, less is more. But if less is more, how you keeping score? It means for every point you make, your level drops. Kinda like you're starting from the top. You can't do that. Society, you're a crazy breed. I hope you're not lonely. Ouais! Ah merde! On est dans le char là! Ça va apparemment! On s'en va apparemment! On s'en va chercher ton char là! Ouais! On va aller voir la jet! Commentaire, Patrice! C'était une belle expé, puis on finit avec un R4. On va essayer de pas dessaler, on n'a pas dessalé encore. Ouais! On en a le temps. Ouais, quand même le plus gros rapide! I disagree. C'est malade! Yeah! La chute, man! La chute! La chute! On passe à droite, vite! Ok, on va à droite! Ah ouais, c'est bon ça!